Lai Siangtho nungtawi uh leh Luka hong phen unla, Luka tuni Emau lampi a khualzinte tawh kisai hong sutpih nuam ing inah. Hih lai-ah Coffs Harbour ah kong walk zin nungsak khak uh leh ci ni inah, ko kong zin ding uh pen serious lak mahmah ka hi uh a, citak mahmah Pasian kiang paninah zin mah ding ka hi uh hiam ci a, a kisial cih hi lo inah Pasian minthan nadingin gen leng, hih i khangno teng nungak tangval kimtem, kum 20 a cing nai lo tawh, 25 cing nai lo tawh, hih lai-a khangkhia nungak tangval tingtengte pen zan khuavak a zan hak a Coffs Harbour khual hong zin ding uh thu ngen ka hi ve maw. Zan hak thunget a nei hi uh ngei tak hong zin nading uh. Hia khangno makaite makaihna tawh TLC te Youth Hall kawm inah zan hakin thu ngen ngeingei. A kal lak ah zong a na ihmu zong bel om. Na uh tu le dam inah a mante uh en ni. Na. Sia dong pi bang vawk mai te kei maw. Na. Zan hakin a thu ngen, tua zawh ciangin ah zan nai 7 pan nai 10 dong zong khangno kikhop tawh ciang thu ngen inah, tua bangin ah kong pai ding uh pen serious lak mahmah. Topa nang nung kalsuanpih kei ding le nung kalsuansak kei ci-in thu na ngen ngeingei hi maw. Tua bang ka thunget laitak un ah Coffs Harbour kalsuan ciang bang thulu bulphuh a bang gen ding cih, khangno makaite tawh kikum inah thu ka nget laitak un Pasian in lungtang ah Lai Siangtho hong suahsak mun nih pen Luka 24, Emau khua khualzinna le Johan a lian 2 ahih manin ah hih gel tutan Emau khua khualzinna sut ni inah, zing ciangin ah Johan a lian 2na sut ding hi hang. Lai Siangtho i tawi le Luka 24 a neu 13 panin ah sim ni inah, 35 zo sim nuam ahih manin ah Pasian kammal zahtakna tawh i vekin dingin Lai Siangtho sim khawm inah, tua ciangin ah ken thu hong ngenin tu kik ni ei maw. Hong huh ding na phenkhol nop uh leh hong huh dingin Marka a lian 7 a neu 31 pan 37 zong, den ciangin a kisap len ding hang a, tua lo Johan a lian 10 a neu 27 pan 28 zo zong den ciangin ding hi hang. Lai Siangtho i mu ta hia? Ok. Lai Siangtho a sim melmel lote dingin ah Luka pen Thuciam Lui ah na om in ci aw. A zong nuamte a dingin ah. Ok. Luka 24 a neu 13 pan pan ni le. Tua ni mahin Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang gamla Emmaus kici khua a pai uh hi. A pai kawmun Amaute gelin a muh hangun Jesu ahih lam thei lo uh hi. Jesu in na lam pai kawmun bang gengen na hi uh hiam ci-in dinkhawl pah uh a, a maisuah uh dahmai mahmah lai hi. Tua ciangin amaute gel sung panin Cleopas a kici pa in Jerusalem a a hawhte lakah tu sawm tenga tua lai-a thupiang a thei lo nang bek na hi ding hi ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah bang thu ahi tam ci-in a dot ciangin amaute in Nazareth khuami Jesu tungah thupiang ahi hi. Amah pen kamsang khat hi a, Pasian le mite khempeuh in a thugen le a nasepna ah vang a nei mahmah khatin a ngaihsut uh ahi hi. Ahi zongin ka siampi liante uh le ka uliante un sihna thukhenna a thuak dingin Pilat tungah ap uh a, singlamteh tungah kithat hi. Amah pen Israel mite a honkhia ding pa ci-in ka lamet uh ahi hi. Tua bang hi napi-in hih thu teng hong piang a, tu-in a thupian zawh a ni thum ni hi ta hi. Ko pawlte sung panin numei pawlkhat in lamdang ka sak uh thu hong gen uh hi. Amaute tu zingsang tungin hanah va pai uh a, ahi zongin amah luang na om nawn lo hi. Tua ciangin amaute hong ciah kik uh a, vantung mite a muhna uh le tua vantung mite in Jesu a hin kik khitna thu a gennate uh hong gen sawn uh hi. Ka lawmte uh pawlkhat zong hanah va pai uh a, numeite gen bang tektekin va mu uh a, ahi zongin Jesu mu lo uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in amaute gel kiangah, bang zahtakin hai a, bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam? Khrih in minthanna a ngahna dingin hih bang teng a thuak ding kisam hi lo ahi hiam? a ci hi. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sungah amah thu a kigennate khempeuh, Mosi laibu a kipanin kamsangte laibu khempeuh a khiatna a gen hi. Tua khua a tun uh ciangin Jesu a paisuak ding bangin hong om a, ahi zongin amaute gel in kho in, tu-in nitak lam hi ta a, ni tum den ta ahih manin ko tawh hong tangkhawm in, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu zong amaute tawh an ne dingin a tut ciangin Jesu in an lum la a, Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin banglenin amaute a pia hi. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak mu-in thei uh a, ahi zongin amau muhna panin Jesu a mang pah hi. Amaute gel in lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim a kici uh hi. Amau zong thakhatin ding pahin Jerusalem ah pai kik uh a, nungzui 11te le a dangte na kikhawmin, Topa hing kik khin takpi hi. Simon kiangah na kilak khin zo hi, ci-in a kigengen laitak uh a tuak uh hi. Tua ciangin tua mi nihte in zong a lam pai laitak uh a thupiang teng le an lum a bang lian ciangin Topa ahih lamtak a theihnate uh a gen uh hi. Vanglian Pasian aw, nangmah in hih lai-ah Zomi Bethel Church Coffs Harbour te tawh zan nihna hun pha hong pia na hih man lungdam kong ko uh hi. Vanglian Pasian aw, nangmah in ah hih nangmah biakbuk sungah kong paikhop laitak un, denin late tawh na ompihna vangin ah kote hong ompih khin ahih man lungdam kong ko uh a, tu-in Topa aw, na kammal tawh kote hong ompih inla, a nungta na kammal kote ading langni a hiam namsau hong bangin ah ka lungtang hong vutin ka nuntakna hong thaksuaksak dingin na khut ah sermon khempeuh hong apin Jesu min tawh kong thum hi. Amen. Lungdam na tu kik vo. Hehpihna tawh hih a sang thei lai dia. Okay. Lungdam ei. Ko lamakaite tawh khat veivei ca tam gen, gen tam ei ni maw. Ko lamakaite tawh khat veivei la copy etna uh kibang lo thei tua ngei maw. Dena i Lai Siangtho i deih phadiakna mun tu zanin ah i deih phadiakna mun pen amaute gel in 32na lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi mah lo ahi hiam ci-in ah, tua lo tuna in ah hong suak Zogam Standard pen Lamka lamah proofreading dingin ah en ciatpih ding hong khak to lai pen zong ka na huh kha. Tua pen ah tha hong ngahsak mahmah hi lo ahi hiam ci-in ah na kilem dingin ah, a Mangpau in ah, "Is our heart not warm?" I lungtang pen Lai Siangtho Pasian kammal hong hilh ciat laitakin i lungtang lum hithit hi lo hiam ci e maw? A kammal pen hiah ei Lai Siangtho sungah hong lawpsak mahmah hi lo hiam ci-in ah, tuzan i thu, a thulu danin ah a gen ding bang hi leng, a lawp kik nuntakna, ahih kei leh lawpna a mansuah khin nuntakna in bangci bangin ah Pasian thu sungah lawp kik ding hiam cih kikum ding hi hang e. Bang hangah hih thulu hong tel zenzen ai tam nong ci uh leh, Australia kong tun ciangin ah ken Kawlgam zong ka nu Tonzangte ahih manin ah Kawlgam mi tampi tak tawh kisawhkhak ahih manun ah Kawlgam panin ah a suak tampi tak tawh ko zong khual hong zin zelin sangkhak ciangin ah i gentheih i haksatna, sum le pai zon a haksat zia, mehzah hun lai pek pan ci ne a telte a dingin ah, a kitel lua hi a tua pen, a kician lua hi a. Tua hun lai pek pan i gentheih i haksat zia kithei ahih manin ah, hih lai-ah haksa pipi a ganhing puak banga Kawlgam pana Malay a kipua in a ke Delhi khong kipua in, mate, Delhi a te bang bawng khawng tawh an nek ding khawng kituh liang in ah, Malay zuante bang ganhing puak banga kiselsim a kipua in ah, Malay ah mi dam hi a tuah khak ding le uplasi ci kimat khak ding lau in ah, tua pana Pasian in ah zawh ngeu in a note tuah bang a na tuah lingling in Australia na khia in ah, tua khiat mite lungdam lo ding a Pasian tungah nang hoih taktak ci. Hih zah a gam nuam, America te bang pen financial security our only hope ci maw, Jay-Z a rapper pa un ah, sum a lungmuanna pen i lametna bek ci liang ei ve America te na. Ahi hangah ei a dinga pen sum thalawh ta kei thei ta kei leng Centrelink tawh nasem kei leng zong hong kivak dinga financial security i delh kul lo a kumpi in hong piak gam ah Pasian in hong puak hi na, lungnuam taka mi na lungdam mahmah ding ka sak leh ka upmawh sang lungsim cina pen na na kitam mahmah hi. Lungsim cina bek hi lo in ah, innkuan zong nupa nidang bangah kivuak thei lo man bek hi in ah. Pawlkhat bang in ah, zite kiciahpih hen la, vok kivua hen la, kiciahpih kik leh ci e maw in ah. Tua munah i om man bek hi in ah, nupa i kivuak thei nawn lo man bek hi in ah, kiho nawn lo. Mawte. Kiho nawn lo, innsung sweet fellowship kituahkhopna a khum mahmah ding om nawn lo. Biakna vai ah zong tua bangmah. Tua bang a om ei Australia te a ding in ah. Hih ka cih ciang ei mi bek hi lo in ah, a namdang khempeuh zong hi pah mai. Nitum gam Europe, Australia le America pen mi nga lakah mi li in mental illness nei hi ci e. Nga lakah li in lungsim cinatna nei. Tuni, tutung kong zin uh, zin nung hawm uh, mi nga ta in hong hawm uh cin ah kei ci lo. Tua ngate lakah khat bek lungsim cina mai le kua teng. Na kiang uh teng na ki-en pak un la, mi nga ta na sim un la, a kua pen bek lungsim cina ci na ki-en pak dih uh. Hi maw ka hi ve. Tua bang i hih laitak, bang dan a, a taktakin a lungsim cinatna khawng maw, a hang tampi om ahih hang, a hang khatte lakah lian penpen. Lei nuntakna i lawp nawn lo ciang ahi ve. Nuntak ding lawp nawn lo, excited nawn lo. I life i zat ding lawpna tawh kidim nawn lo. Kua, tuzan nitak hong pai teng, Melbourne pan a te zong, how many of you are excited about your life? Na nuntakna pen lawp mahmah lai na om uh hiam? I'm just happy to be alive maw. Ka nuntak, ka nuntak limlim, lungdam ing a ci Coffs Harbour a te na om uh tam? Lai Siangtho simna, tua bang thu hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo hiam ci. Hun piangthaksa na om uh leh, hun khat lai na lawp mahmahna pen nang koi ah nusia kha maw? Tua pen i lawp kik theih nading, nuntakna i lawp kik theih nading kideihsak lua ahih manin ah, tuzan tua nakpi takin ah gen sawm hi hang. Zan nitakin ah, is your life worth living cih thulu i gen a. Na na ngaihsun lai ve, kei ka zinnu in ah, ken ngaihsun lai ci ve tuni. Is your life worth living? Na nuntakna pen nuntak tak na sa hiam cih zan nitakin tam lo i gen a. Tuzan ah pen, a lungdam a lawp kik nuntakna i neih theihna dingin ah ci, sut ding hi hang. Tua den a kong gensa Lai Siangtho hong huh dingin ah Marka a lian 7 a neu 31 pan 37 na phen nop uh leh na phen un la, tua lo Johan a lian 10 a neu 27 pan 28 na zong den ciang, a passing ah hong gen kha ding hi, ngei maw, a lampi ah hong gen kha ding hi. Hih Emau khua a nungzuite tawh Topa Jesu kihona pen leitung ah na hih theih ding, Pasian theology tawh kisai ah na hih theih ding khat om leh bang na hih ding hiam hong kici leh, ka hih nop bel, hih a kiho laitak uh vasa ut kai ve. Sese na maw. Topa Jesu in Piancil panin ah thuciam lui khempeuh, ko Lai Siangtho sangin ah exegesis ci-in ah, i siapa bangin a cimtak khial ta tam thei lo. Lai Siangtho a kitel khe ngekngek, parsing ci-in ah Greek a bang gen hiam, a Hebrew a bang gen hiam ci kisut ngekngek, exegesis kici pen. Topa Jesu in Piancil pan thuciam lui buk pen hih nungzuite kiangah hilhcian gen hi zen ve aw. Ka zak ut dan. Mosi le kamsang le Late sungah amah thu tawh kisai teng hilhcian ci ciangah, Lai Siangtho buk lam ah tawh kisai ci. Tua laitak a kiho laitak ah vasa khat peuh kihe hen la, a nak nop ding dan. Tua hih Emau khua pen ka sim ciang ka gen nop tam lua mahmah in, tuzan ka gen nop tam lua in, gen nop tam lua kong buai hak ding lau lian kai ciangah, hong zin aw in tam lo bek hong gen mai ning in ah, a gen ding leng maw, hih sungah theology pen bom bang a thupi om ahi ve. Gentehna dingah thawhkik khit ciangah khomun a kinek masak penpen hi tak a om hi. Thawhkikna ciangah piansakna thak, new creation kipan ta. Tua hangah Johan a lian 1na a kipat cilin, New Genesis maw, Piancil masa a kipat cilin ci kipan. Sawltak Paul in Khrih sungah i om leh new creation, piansakna thak hi hang ci. Piansakna masa, Piancil masa, an a kine masa penpen a bang ci a leh, tua Lian Neu in apple ci na. Ahi mah ta maw? Singga. Lai Siangtho siam tampi takin, ei bel sihpih kei ning in a maw. Zaza zong man hi a ci thei keng in ah, Lai Siangtho siam tampi takin ah theithek hi ding hi ci, theipi hi ding hi ci. Theithek bang hang hiam cih leh, bang hang dingin i um a leh fig tree. Tua pen bang hang a gen uh hiam cih leh, Adam le Eva in tua thei a nek khit uh ciangah a kiselna uh pen theite ahih ciangah tua thei gai ding hi ci uh na. Ahi zongin ah, a mun ah va kiom lo, Lai Siangtho in zong tua gah hi ung ci lo ahih ciang en a thei lo hi hang ei maw. Lai Siangtho gen lo kong i kitheihsak teitei zong ciang, nawngkai ta in ah, a pualam bel gen dan in ah ei theih ciang pen tua ciang ahi zongin ah, tua Eva in tua thei a nek lian leh bang ci a leh, a mit uh kihong a, guaktang ahih lam uh kithei. Thawhkik khit, thawhkik ni khit ciang ankuang a um masak penpen uh ah an lum a bawt a, a piak leh a mit uh bang ci a leh kihong in Jesu ahih lam uh thei ci. Hih amau khualzinna pen biblical theology, Lai Siangtho en tua i sut leh hausa lua. Ahi zong tuate dam in a siapa ko na sut un la. Ei ken hun nih bek gah ka hih ciangah hong bul sutpih man lo ding hi na. Na, tua dante na zak nop uh leh, holiday hong la un la, Melbourne hong zin un la, hong pai le uh cin series khat hong hel, tua zong kik thei zel le uh cin. Na sum uh a valte hong zang thei zel le uh cin. Vanleng sap ding khong hong zang thei un la. Patin pute inn khong ah, koi hiam khong, tua na zin tek uh ciamteh un la, hong tung ding hi. Nang zong ko in hong tung teh ci le uh cin, bang kuaman hong nial ngam lo ding ahi ta ve. Ina. Tua bang a pai khop laitak uh lungkia mahmah uh, lungdamna teng bei hi ta. Topa Jesu zui un ah, lawm mahmah pen a zuih pen uh singlamteh ah si mawk ahih tak ciangah, lungkia dimdem ah Jerusalem Pasian a ompihna khuapi, Pasian vang hong paisukna khuapi nusia a paikhia uh hi ta, hihte gel pen. Limtak na ciamteh un maw. Pasian ompihna khuapi lungkia a nusia a paikhia uh hi ta. Tua bang lungkia a om laitak uh lungdamna mel zong nei nawn lo, Topa Jesu a zuihna a hang uh zong thei nawn lo a hong pai laitak uh, a kiang uah Topa hong pai in ah. Topa hong pai ciangah, Topa, no bang vai a ma ci hithiat hi lo. Tua ciang amau a bul pan a tawp tawh, ko maw Jesu kici khat zui in ah, ko kamsang Pasian maipha ngah luai ve, ahi zong ka makaite un deih lo in ah that uh ci. Gen cih tak a gen un ah, Topa Jesu in zong ngai hithiat. I Pasian pen a khum dan, i Pasian pen a hoih dan. Isaiah sungah, hong pai un, thu kikum khawm ni. Na mawhna uh si bangin a san zongin vuk bangin ka kangsak kik ding hi. Thu a kikum nuam Pasian hi lo i Pasian pen. Tunai Topa tawh thu bangzah na kikum vua leh, mi pawlkhat in tua khong ka gen ciang, sia khua zong a paikhia lele bang a leng. Denai gen Johan a lian 10 a neu 27 pan 28 na Topa Jesu in, ka tuute in ka aw za ding hi, my sheep hear my voice. Pasian tawh holim thei lo na hih leh bel, nang tawh holim nuam bek hing cih la khong sa thei lo ding na hi. Topa Jesu in ka tuute in ka aw za ding ci hi lo. Topa tawh na kiho lo zaw sawt ta hi. Topa kiang na haksatna teng na tun lo zaw sawt ta hi. Hihte in Topa kiang a lungkiatna teng uh na tun dikdek uh hi. Tua ciang Topa Jesu in ngai hithiat in, a ngaih khit ciang, bangzah takin hai a, bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam ci. Lawmlawm ahi, bangzah vei uh hi lawmlawm ding ka le ci ve. Ei zong Topan tua hong ci tam? Nang a lungkham hi zel ta maw, bangzah vei ka cih tak nang lak ding ka ci tam Topan? Ahi zong a Topa pen tua tan a khawl tuan loin Lai Siangtho thu sutpih ci. Tua sut ciangin ah a lungtang uh lum hithit lawp mahmah hi ci. Bang hun laitak a leh a lungtang uh a lawp? Ha? Bang hun laitak a leh a lungtang uh a lawp i Lai Siangtho in a genna? Ok. Khatna na gelhkhiatna puleh, amau dai. They stop speaking. Amau pau nawn lo in ah Jesu pau a ngaih uh ciang a lungtang uh lawp kipan kik ta hi. Coffs Harbour ka Zo mipihte limtak hong ngaihsak maw. Pasian thu sung ahi zongin leitung nuntakna lawpna na neih mat kei leh maw, Pasian aw lo aw dang na nuntakna kamtam lua hi kha ding ahi. Nung zau hi a tua pen hehpihna tawh. Aw dang volume ngaih lua hi ding ahi ve, Pasian kammal lo. Hih Pasian thu thuk lo, Pasian kammal lo, valum dang a ngaih luat a, ahih kei leh nang na kamtam luat leh. Kua teng na thunget khit uh ciang tho samsam a na pusuak khia kua. Topa'n hong hopih kik ding ngak man lo. Maw. Mi pawlkhat in thungetna i cih pen phone call bang hi, Pasian i hopihna hi ci na. Hi maw, lungdam ahi zongin hong kihopih kik pen na ngaih lo a sawt ta hia ci zaw tai ve tun ciang ka dot nop pen. Zingsang tho, thungen bel i mong tho ban na ci. Thungen cin na se ban ding. Topa tuni bang nong gen nuam. Na kammal koi pen tawh tuni lam nong lak. Topa aw na ngaih kik lo a sawt ta hia. Pasian aw i ngaih loh pen maw, i buai man hi lo ei maw. I buai man hi lo. Buai lua, thungen man lo, Lai Siangtho sim man lo, cih om ngei lo ei ve. I thadah man zong hi kei e. Hong hehnem pak ning. I thadah man hi kei. Tua ko gen ding pen CBC te kitheisak pian ding ve. Nung kal ka sermon ua gen kha kai siang ua. Ang a thei lai uh tang bel thei lo. I thadah man zong hi lo. Bang hang a thu kingen lo a, bang hang Pasian aw kingai lo a le. I kiphatsak man ai ve. Ei le i kimuan man. Na, pawlpi ah zong ka gen khin. Dr. John Ortberg in a, aman, ama laibu khat ka sim le, amah pen psychology PhD zong nei in a, Lai Siangtho lam zong M.Div a zo khat hi in a. A laibu khat ka sim le, a tangthu gelh in a, ka lungsim hong khoih kha mahmah pen. Ka ta uh a suah ding ciangin, a thumna pen a suah ding ciang, zato ah ka pai un a. A ngeina bangin hong suak lel ding ahi ciang ci-in a ka tu hithiat ci. Tua pen kinawhsa taka siavuante in hong hopih in a, emergency hong paipih un a, na zi at kul ding, na ta pen, a lai, a nu tawh a lai a kizopna pen a gawl a om hi, tua hi kei leh si ding hi hong ci. Tua lian ciang bel, ka khuk din sukin thu ka ngen ci maw. A doctor pan siam nui in a, a zi kiangah, na pasal pen den a, na ta tawh a ping khun uh kibang ci. Na pasal mai hong san hanhan hi ci maw. Dr. John Ortberg in thu na ngen nawn lo ve. Amah buai luai ciangah hun ngah lo kisa hi lo. A thadah kisa hi lo. A kiphatsak man ei ve. Pasian lo tawh a nau suak thei ding sa kha ahih man ei ve. Ei bang hang zingsang nasem kua ding Pasian kiang ki-ap lo. Lampi ah i nasepna tung ding kisa e, ei. A zong i tun loh ni hong tung thei e. I sumbuk i zuat laitak i va tun loh ni tung thei e. Mi a nasepna mun uh a zuan khempeuh tung lopi. Pasian tungah kinga, Pasian aw ngaihsun. Ei a kuan lamte zong na khempeuh silent mode ah a dang teng koih phot in ah, daisak phot in, Pasian a pen gingsak leng lawp kik ding hi hang e aw. Lawp kik ding. Lawpna nei lo nuntakna bel siang gen leng, en zong en leng. Sia i hihna tawh i kamsiam sawm a, i va hehnem daldal zel a, hi na hang i lungsim tawh mu leu pawlkhat bang bel hehpihhuai tak ci maw i cih om e. A maitang aw va gen leng la, hong pang bet nuam ding aw i ci gen ngam lo hi. A hang pawlkhat pen a khut uh len kawm a, hong kawi in hong kahkhum nuam ing i cih om e. Nuntakna lawpna mahmah nei nawn lo. Nuntakna lungkimna mahmah nei nawn. Sense of joy of living pen nuntakna hang lungdamna nei nawn lo. Hih lai Lai Siangtho mun a khum dan. Lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo hiam ci ko. Professor Gordon a lawp kik nuam ngei a nuntakna. Maw. Nuntak nuamsa ngaungau kik. Lawp mahmah kik. Tua i ut leh bel ei tai phot ding. Topa nang pau ta aw ci leh i lungtang lawp kik ding hi. Khat veivei ei mite bek kikamtam lua hi. Kimu lian leng a dai taktak bang Facebook a kamtam lai. I Facebook khawng zong a volume i khiap kul hi. I Facebook zat volume khawng khiap. In Pasian kammal i ngaih, sermon zong, sermon maimai hi lo, Lai Siangtho kihilh ciang sermon i ngaih khawng pen a volume i khan kul hi lo. Nainganzi khawng i khiap kul hi. Maw. Tua Tua lam in hong siang gen lo kei ning in, tua ka cih bek zong thei khin ni uh cin. Pasian thu pen a volume hong khan pen cu. Tua le lawp kik ding, lawpna in hong dim kik ding. En bang hang a lawpna mansuah. Aw tam lo ta hi ciang i kim i pang. Marka a lian 7 hong phen pak di bo hehpihna tawh. Marka a lian 7. Marka a lian 7 a neu 31 pan 37na. Topa Jesu pen Decapolis kici khuapi sawm gam va pai ahi ve, Gentile-te thu um lote tenna ah. Tulai leitung danin gen ding hi leh Australia hong pai ahi ve Topa Jesu pen thu um lote tenna, a tamzaw thu um lo gam kihmawk ahi ciah Australia pen. Mi 10 laka guk in thu a up, Pasian a up lohna gam a kiteng hi mawk ahih ciangin, Decapolis kici zong Gentile-te gam, Judah-te gam hi lo, Jordan nisuahna lamah khuapi, Gentile-te khuapi sawm gamah hong pai. Tua hong pai laitak mi pawlkhat in a bilngawng a pau thei lo mi khat Jesu kiangah hong paipih uh a, amah tungah khut a ngasak dingin a thum uh hi. Jesu in zong mihonte omna panin tua mipa paikhiatpih a, amah a mipa bilte gel sungah a khutme guang a, tua ciangin a khutmete cilnuhin a leilawnsakin vantung lam en to a, huisan kihongin a cihnopna hi. Ephphatha a ci hi. Thakhatin a mipa bil hong kihong a, a lei zong hong kol a, nuamtakin a pau thei hi. Hih pa pen a kim a pam ah thu um lo vive a omna Topa Jesu hong pai in a, Topa Jesu in a aw a zak theih nawn lohna pen damsak nuam ahih ciang i Lai Siangtho in bang gen tektek a leh, mihonte omna panin tua mipa paikhiatpih ci hi ve aw. Khopsar kote, Topa aw na zak kik nop uh leh, na lop kik nop uh leh maw, mihonte omna pan nong paikhiat uh kul hi. Biakna pen minam kipawlna leltak a ngaihsutna pan, u le nau kipawlna leltak a ngaihsutna pan, Topa nang aw za dingin hong pai ing cih mun ah nong paikhiat kik uh kul hi. Nainganzi tawh mi a kitot a kisel vekvung laitak, ken tua va lungkhiam ning in a, Jesu nang bang na gen nuam hiam maw? Watchman Nee kici, Sen gam ah evangelical Christian hoih mahmah, kei bangin Sen theologian teng lakah tuni dong a thupi ka sak pen, Watchman Nee pen Sen gam Japan ten a lak ding ciang a khawmpi a thu gen, amah zong a sawt lo ciang a communist ten a that ding, thong gen ding. Khawmpi a thu gen in a, i gam Japan ten la ding hi ta, ei tapidaw ten bangci thunget ding, galte pai ding hi ta, en bangci thunget ding, galte sih nading ngen ding maw, khat le khat thupha kila ding a, phu kila ding a thu ngen ding maw? Hi lo. Pasian aw, na lungdamna thu a kizelh theih nading na hih nak leh na ut ut gam uk hisak in, ko na lungdamna thu sem nung ci-in a thu ngen ni ci. Mi tampi in a haisa ai ve maw, tua lai-ah Japan teng pai Sen gam hong uk, a sawt lo ciang lel kik, Sen communist Pasian um lo ten Sen gam hong uk, amah zong that uh, na nak sepsak lo hun si. A thungetna Pasian in dawng lo mah bang, ahi zong tun kum 100 khit ciang en leu cin, nitum gam sang Khristian a khanhat zawkna pen Sen gam hi mawk ahi ve, a thungetna kidawng veve. Ei buaipih ding pen lungdamna thu hi ve aw. Tua dingah Topa Jesu in hong sawlkhia hi ve aw eite. Kamvai uk kei ni a ci hi keng, uk mah ni, vei mah ni, i sum le pai zong zang mah ni. Ko pawlpi mah pai zong Topa thupha tawh nipi ni khat i kaihkhop pia ni ci-in ah thu ka nget uh leh Topan a tu sawm val hong pia, a gentheite i khualam a huh nadingin khak mah uh. I tavuan hi, a liamte, i tuam ding pawlpite tavuan hi. Ahi zongin ah tuate uk lon liang ah Pasian kammal i lu a kitak mat kei leh bel milim bia suak ding hi. Hong pai kikkik lo mai thei ka ciang, a khauh le zong telsiam lo mah. Nong ngai kei phial zong un zing ciang khit ciang hong mu nawn mel lo mai thei ka ciang. Naingan uk vo, phamawh kei, gam uk hoih, Pasian zong kisamsa hi. Ahi zongin Pasian thu sangin uk zaw kei vo, hong ci nuam bek hi ngei aw. Lungdamna thu sang uk zaw kei vo. Tua volume te i khep kul hi ve aw. Facebook ah en na khat i post mana leitung kikhel ding hi le maw. Ai, Zomite in leitung i khel zawh ding dan zeze. Mi pawlpi a ke mi innkuan kisia khat hong ei post mana na hoih han han ding hi le. Kilemna kumpi ci lukhu bang khuksak ut huai liang ding hi vei ve bang. Ang hi dek suai lo pia. Mi a sim nek tektek mahmah mah te bang kisoi ang ci sam le lue min. Ei thupi kisa mahmah post luan luan. Leitung i khiat kul hi ve aw. Topa Jesu in tua pilngongpa pen a dam nadingah mihonpi lak pan lakhia sese hi ve aw. Nang a dingah a honpi lak pen Facebook ah hi le Topa in tua pan hong lakhia ding e. A aw sa kik nuam na hi le. Nang a dingah a honpi lak pen na nasepna mun ahih leh Topa in ah na nasep zong hong laihsak in teh, amah tawh na kinaih theih nading ahih nak leh maw. Ahi zongin tuzan kong dot nop zawk pen nang na za nuam hia? Na za kik nuam hia? Topa sungah na lawp kik nuam hia? Ken bel tomcik nuntak sung maw, Topa thupha tawh ci kha dek liang ding in ah. Topa thupha tawh ci ding kai tam thei lo. Zani takte ci bang in ah, pianthak ma in ah thu tampi kinawk to kha ahih manin ah, a nuam het lo tampi zong nawk. Ka pianthak ma in ah, a yang ka nung et kik ciang Topa tung lungdam ka hi ve. Bang hiam cih leh tua ka nawk tengin pen leitung iplahna kiamsak e maw. Pasian sungah lawp lo hi leh ken nuntakna pen a khiatna mahmah omsa lo ka hi ve. Siang gen leng. A bang peuhpeuh maw, koi tua leitung a nungta dingin na sem kha pai zel in, cia kik dingin, khat veivei kisel lutlut peuhpeuh dingin. 2024 ma a leitung a mi billion 1 val si hi. Tuate lakah ken ka theih ngei pen mi guk khawng bek om. Tu zawh kum 100 khit ciang mi billion 2 khawng si khin ding. Tuate lakah kitheih ngei lakah ei kipak kha khol lo ding ahi maw. Hian dam lo dan. Youth conference lai i hih pen, Kausar Boy te hih pen i maw. Okay. Okay maw. Okay. Na pa, pa i pa i pa, na great grandpa, na pupi, na pupi maw, nang pupa i pa min a thei lai teng ko tong ding pak te ko. Na pupi min thei lai teng. Upate makaite zong pang. Na pupi i pa a thei lai teng ka cihna hi. Kei ka pupi i pa pen, okay. Lungdam e. Na pupi i pa thei lai maw? Tua i pa pen na thei lai hia le, tua pa. Kha nga ciang thei maw? Thupi lua. Khat le khuti beng de. Judah ten tua thupi na sa mahmah ve maw? Matthai sim vo. Khanggui tawh na kipan zong mahmah. Khangno pawlkhat skip it. Zau hi, hi khangthu teng skip. Sim tak sa lo. Ken zong khang guk ciang khawng bek kei ka thei. Tedim ah ka pute teng lai pan Lamka dong a khang a sut suk te. Ang tuate tam sut leng ia patin pu kha se kha ding in a man. Ai, a kiciam te hiu ne aw. Ena. Tua na pupi a min na thei nawn lo pen kum bangzah pai man. Tu kikal. A sawt pen le kum 120, 130 khawng bek hi ding. Na pupi i min na thei lai teng, likpau ko le, na grandpa i father. Nang grandpa i father lungdam ei ni in thei lai. Sia. A pa sing. Pa kham. A pa ci bo thei lo. Na pute uh min thei lai teng de kin ka tung li pute min. Ei, ei, sam, sam. Thupi ei. Pute ciang bel thei maw. Na pa uh min na thei lai teng ka tung li. Ngaihsun leng, i pupi pa i khawng pen tuma kum 100 lai leitung ah amau a vak lua hi. Ei dan a khangno lua hi amau. I khua tek khawng ah sa man a ai kei ding uh hi. In ti thupi sak mahmah le ka thang ei khawng ci lanlan ding un, ka zupi tep ding un a, hi luanluan ding uh hi amau. Sahang man zo in, vompi man zo in, ka kim ka pam ah ong en un ci thupi kisa lua amau, hi lanlan ding uh hi. Amau hi luanluan kei ding in ah. Ei, tangcing tai, tangcing puan silhsak ni, hei, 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 ci kei ding in ah. Ahi zong kum 100 zong cing nai lo, en a min uh zong thei nawn lo. Khiat na om lo ta. Pawlkhat bang a pa uh zong kithei nawn lo. Tua hi lel tak ve nuntakna pen. I buai laitak i buai mahmah hang. Pasian a tawh i buai khak kei leh tawntung kimang ding om lo e. Khiatna mah om lo. Ahi zongin tua bang hi ta mah se leh Topa aw za leng aman i lungtang hong lawpsak ding, nuntakna pen khiatna tawh hong kidimsak ding, hong manphasak ding. Tua bang nuntakna i deih kik tam? Siang gen leng Pasian in ah nisim hong hopih nuam ahi hang. Topa nisim hong hopih nuam. Nang hong hopih nuam a Topa in ah ready den. Lai Siangtho sim le uh cin. Zan kim lai a tho themthum a Topa tawh kiho om e. Zingkhalvak tung a Topa tawh kiho om e. Zan a Topa tawh kiho om e. Topa ihmu ngei lo. Israel a kempa ihmu ngei lo. A bil dawh den, a khut kham ngei lo. Aman nang hong hopih nuam den. Bek lo ei mite Lai Siangtho i thupitsak khol lo khat. Zephaniah, ka phone mata ka hong hel nung. Zephaniah hong phen pak deuh leh, pawlkhat in zong lah kei ding hi ciang Zephaniah. Hong zong ziahziah pak deuh a Zephaniah. A mu masa pen pen mutang ci un maw? Mutang maw? Zephaniah a lian 3 a neu 17. Khat in ei pau in nong simsak uh dia, hehpihna tawh. Zephaniah a lian 3 a neu 17. Ya, microphone tawh simsak in maw? Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama hong itna tawh hong thakbawl ding hi. Note hangin Topa lungdamin la sa ding a. Amen. Lungdam ei. A Mangpau in hong sim pak leng a kiciat zaw khak leh ESV panin hong sim ning in ah. The Lord your God is in your midst, a mighty one who will save. He will rejoice over you with gladness. He will quiet you by his love. He will exult over you with loud singing. Na Topa nang tungah lungdamin la hong sak khum ding hi ci hi. Pasian in la sa kici na zang hi uh hiam? Ken nidang a ka pianthak ma Lai Siangtho kei le kei ka kisim theih ma Pasian ka ngaihsut ciang a putek tam hi ding in a, a mul khawng kai hi ding in a, tua mei tungah ciang khut ka tatu ding in a, thumang lo piante, a thuman piante muang khum dan a thupha. Tua dan ding a tuate, joyless, lungdamna nei lo ding a tuate ken Pasian. Kua hiam khat gen na leh, Puritans te pen, kua, thugen pawlkhat pen, kua ia kua lungdam kha hiam ci a lau uh hi ci liang hiam. Ken Pasian pen, i lungdam ding khawng a lau ding sa kha hi nidang. Ka pianthak ma hi ei tua, Pasian ka telkhialh dan, Lai Siangtho ka theih ma. Ahi zong hih Lai Siangtho i simna munin, Topa na tungah lungdam lua ahih man, la hong sak hiauhiau ding hi ci. Pawi a lungdamte bangin lam ding ci lai, a happy a sim leu cin, "The Lord will dance over you," ci. Lam dangdang. Hih Lai Siangtho mun kuamah nong bang hang hilh ngei lo a le cih nuam huai. Pasian in la sa, kong phuahtawm hi lo hi maw, nong up kei uh leh a Lai Siangtho i sim ahi maw, kei phuahtawm kong nong sa mawngmawng kei theology man lo na sa kha uh teh. Pasian in la sa ci ve Lai Siangtho in. Pawlpi mite, ka server te, hehpihna tawh hong ngaihsak lai uh. Leitung volume teng na hiam un la, Topa volume na apsak sin liu. A aw na zak bek hi lo, la hong sak khum mai thei ve maw. En Pasian la sak khum hi lo, bek hi lo maw. Sia ST te la, i la sak masak pen bang, Sia ST Hau Go leh pen bang. Hoih dan maw. Phat ve vua, ci vua vua maw man. Phat ve vua. Leitung teng kizel hen, phat ve vua, ci sak e man, a vua ciang kai to e, a solfa pen a sang ang sak to pi e man. En Pasian phat nuam taka phat, phat tak luai cianga, biak tak lua, siangtho luai cianga. Ahi tua a siangtho phat tak Pasian in leitung dang teng volume hiamin kihem khia in ah Topa hong hopih o, Samuel bangin Topa hong hopih o, hiang om i ngei na sila pa ci leng aman hong hopih bek hi lo, lausak khum nuam hi zen lo. Amen. Pasian in lausak khum le bangzah ta in a khum ta. Bang lausak khum mahmah tam za nuam mai hi ve maw. Hong phuak tawm leng Pasian kammal phuak tawm suak ding ka ci, hong phuak titi kei ning hi na. Ahi hang Topan lausak khum ci. David in Topan la thak hong pia cih zong tuate ahi tam. Maw, Pasian new song la thak hong pia cihte pen Pasian amah la sak khum in aman late sungah hong gelhkhia ahi tam. The Lord will rejoice over you with loud singing. Nakpi in lasakna tawh Topa nang tung lungdam ding hi. Tua na ut le kong sa koi te. Kihem khia ding maw. Ia om mei muai, Zomite ia om mei muai ding ei. Guai no, no, buai na buai vo. Phamawh kei phot ei. Kei Pasian tawh va kithuah phot ni. Tua ciang Pasian in ah kong lut kik a, na sem ding dei, kong lut kik ni. Ahi zongin ah a khatna maw, sikan khatna Pasian tawh va kiho phot ni. Topa tawh a kiho ngei lo Khristian na hi uh leh bel hong hehpih mahmah hi. Leitung nuamsa kei ni teh. Mang hiam cih leh dawimangpa'n langlang pang ding. Nang la tua langpan na na zawhzawh nading Topa tung pan lungdamna nei lo ding. Na hehpih huai ding, piangthak lote sang hehpih huai zaw na hi ve tua dinmun lian ah. Sawltak Paul in ei i dote pen si le taksa hi lo a, huih laka nasemte hi, prince and principalities hi ci. Daniel pan a kammal a lak hi. Daniel kiangah thu hong tung ding pen prince and principalities te hong dal a cih pan a sawltak Paul kammal a lak hi. Huih laka nasemte hi ei gal ci. Australia hong gam mial ahi aw, hong gen phapha ning ei. Ei sih khit ciang zong i sermon khawng a ngai kikte na za uh hen. Australia gam mial ahi aw. 60% in Pasian taisan khin. Million 9 val in ken Jesu deih nawn lo ci khin. Mi 10 i om khop ngeingei leh guk in Pasian um lo. Ei li bek, tua lakah zong thum khawng piangthak lo lai ding. A min a biakna hi lai ding. Tua gamah om in Pasian tawh kiho lo a kha gal zo ding na kisak leh telkhial mahmah teh i zawh tak leh. Tua hang ahi tam, kuaman i heh nading gen lopi khawng i lunghang hang pong maw. Tua hang ahi tam, na stress sa ni, bang hang a stress thei lo, i pong mawk e. Ka om nuam ngiat lo, bang hang thei lo. I kha gal do ding pawlkhat om ahi tam. Ka dawi ka hawlkhia pah lua lo na ci lo ngai maw. Tua bel, tua dingah Pasian hong sap leh na hawlkhia un la. Ko lam ka lamah upa hon khat dawi hawlkhia dia paikhiat uh leh a dawi vei nun na lau dek lo maw. Na upa, na mawhna ka thei uh leh na ci mawk e. Lawmte nuamsa hiau lo, a hawlkhia ding tek a man na hawlkhia. Tua bang zong om thei ahi ciang. Ai, khat pa leuleu. Sia tua takah pi 11 dawi khat om in hong hawlkhiatsak in a ci leh, ken tuate pawl mu thei lo, mu theite mah in na hawlkhia un. Se maw. Ahi zongin kha gal dona i cih maw, a dawite hi masa lanlan khol lo in maw. Topa tu zingsang ka thawh ciang hih ka mai masa tam aw, ahih kei leh hih ka mai masa tam cih khawng hi deuh kha gal dona. I mu hian tua pen hong sin piak kik ning maw. Australia gam a tabak uah pen. Zia, zia, ta maw. Khristian tabak uah hi nawn lo, gam mial gam tabak uah hi ta i ciang. I kha gal do pen. I dawi om lian lua dingin, nui dawi, i cihte pawl hi lo. Zong, zingsang ka thawh ciang, hih mai masa ding maw. Hih taden hih pan za masa ding maw, hih pan cih khawng ei kha gal do. Zuan la hong masa ding maw, ahih kei Pasian la cih khawng e. Maw. Pawlkhat bang zingsang tho baih, Lai Siangtho la sim lo, thu la ngen lo bang hiai tam cih leh, amah kim teng a Zomi nupa tu zan kua teng kisel ci taden kaikhawm. Zan tak kua pawlpite kitawk ciang mah taden kaikhawm, kuamah amah khasum a pia nai lo, uk bilbel sa veng ken tuate pawl. Taden thau lan zi. Pai kual kei, zingsang bang tho baih pha mahmah. Inn lamah bang nupi ka thei khat bang, zingsang tho baih cih takah tho baih in, a tate thawh ciang amah inn tung kik ta in, aman taden khempeuh thei khin ta. Mi inn bang sawm khawng sik kual khin ta. Zan nitak tuate nupa kitawk, tuate, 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 tuate mo kha ding ci ei sam lo. Thei lot ngah khin ta. Tua khawng a lot ngah zah un Lai Siangtho lot ngah leh. Mi innkuan zah khuavai a uk zah un Pasian kammal uk leh leitung nuam a sak ding dan uh. Pasian nisim hopih ding a, leitung haksa phial leh zong amau a sung uah nuamna tui, guntui bang a phul ding hi lo maw? Mi nuamsa i cihte pen bang ci a leh sun le zanin Topa thu a lungngai ngai a ngaihsunsun tua a kammal meditation pen maw, bawngin ek nel a hai bang a, a hai kikkik ci e. Bawngin ek nel a hai cia bang ci hai a leh, a gil a kholin, lakhia kikin, hai kik, a lungtang a Pasian kammal kholin, a nasep laitak ngaihsun kikin a, ngaihsun kikkik. Topa kei nasem kuan ding ka hih ciang a, sun laitak biakbuk hong pai thei lo ding ka hih ciang, nang ka factory a ka set zung a hong pai inla, hih farm a nang hong pai inla, Topa hong kithuahpih in aw cih khawng pen, aw, i thungetna hi leh Topa lawp takin pen. Maw. Topa hih blueberries ka lawh maw, hih strawberries ka lawh zenzen pen ka nek muh nading zong hi mah, ahi zongin Topa tawntungah a kimang dingin hong zatsak in aw ci lecin, Topa na strawberries lawh hong zatsak leh na kham lukhu ding hi ding a, lawpna in hong dim kik ding hi. Tuate pawl i khansak kul hi ve aw, pawlpi mite. Kua in bang gen cih sang maw, Sian in bang gen cih thupi zaw hi ve aw. Nainganzi sang a thupi zaw pen maw, nainganzi khempeuh a uk Pasian hi ve aw. Nungzang ve tua pen. Topa Jesu in vantung a kah ding bang gen a leh, "All authority on heavens and earth has been given to me." Vantung ahi a, leitung ahi zongin thuneihna khempeuh kei khut ah om hi, I'm sovereign, kei thu hi a ci hi. Leitung hih ciang kihei ding a ka deih leh a hei, hih tang kihei ding a ka deih leh a hei, kei hi ci Jesu in. Tua pen tawh kiho thei leng bangzah ta in nuam ding. Gun gei a singkung kibang ding a, amah gah hunin a gah a teh a vul ngei. Zomi sungah ka vei mahmah khat bel lawp vat zet. Tuktui khan a khang khan han. Ciampi hong mawi kei gospel hong pai leh vuk. Gospel teng ciang leh zong ciu ciah khong. Tua pen cidam huai het lo. An zong a meh a lim ciang a vuk ci vak to in, meh lim lo ciang ne lo pik te cidam huai lo e tua pen. Tua bang cidam ngei lo ding. Pongman maw. Pongman a ka nu cih dan leh khuaitan. Na lung a leng hia pawlkhat. Meh hong kihawm a khuaitan hong kihawm lian bang bel. Khuaitan ahi zong ka u a pa ka lian zong e cin. Pasal ngen kitil tel ahi ciang a. Sa khong peuh kitua kilai thei ahi ciang a, unau pasal li ka hi ciang maw. Ciang hihte peuhmah an kuang zong kilai kha ding ci ciang ka nun khuaitan ang hawm tiltel e. Nang hi zah, nang hi zah. Ei a bei ciang kuamah sawp thei lo na khuaitan gai ta ci ci. Tua pen cidam nading na hoih hi e. Maw. E Pilato kawk sarkorte. Kha tu a zong maw. Tuktui khan a khan na lawp uh ciang a vu ci kei kikhop bang nai khat ma kuan. Lawp lo ciang mu kha nawn lo kha nih sung khawng. Koi a om hi peuhmah ding ahi a cih ciang a. In ciang kisileng vui ding hong kei kha le ciang kong kik. Tua bangin e pina tawh na pai kei vo, Pasian thu tawh na kimawlpih kei vo. Topa aw, nisim za lecin maw, nisim lawp den ding e. Nisim lawp den ding. Na lawpna pen a temperature kibang den ding. Na kiam lo ding. La khan vava zong kul kei, Topa nong lawpsak den lel le. Tai hen hen den ding. Tuk lo ding tai hen hen den ding. Tua ding hong deihsak hi veng aw. A hi ci pan han pen, hi ci pen, kha thu a hi ci pen kitawpsan ta mai hen la maw Zomite na. Lumto hithit, lumto hithit hi na. I sih ding ciang bang sa hithit mai le. Ei pen sipuai khong kipan. Pakam nang ci lo kai maw. Kisuang keu. Sumbuk khong ei mite pen. Lamka lamte hi ka ci, Coffs Harbour le Melbourne te tang hi ngiat lo. Coffs Harbour le Melbourne a tua bang mi ba ma ma si bu. Hi na. Ka sumbuk khong hong in golpi hong lian lua. Kum 4 khit ciang va pai kik leng na om nawn lo. A met ngah zo lo ci. A sumpi gai. Ang Kawl te hong. Kala te hong. Cia hong kipan uh hi lo. Khangto han han uh, khangto han han uh. A kipat ci lo pang. Peuhmah zuak zo dih uh te. Kei ka neu lai. Sangkhak ciang zin zel kai ciang a lampi kiang pawng den, pawng den ci kiko uh e maw. Kua khat hong lungleng sak ning e. Ni pe zu, ni pe zu. Siam cih tak siam sep ding a, a lu a pako bi lo e sep ding a. Na mu ngei na tuate. Tai za za tanakha dim a. Tanakha zong suang tanakha i lai te. A ta te tai za za ni pe zu, ni pe zu, pawng den, pawng den. Kiko in a. An, en a zawng mahmah ding khoisan ai nu va pai leng. Ei sang na hau zaw hi hi. Ma. Ei sang nuam na sa zaw hi. Ei mite pen hong fak khia lian uh. Nu fei kumpite ta ding mahmah bang. Ai nu va pai leng. Den ang vak pen hi lo. Na tel khia ding ka ai nu pen na hi lo hi ko. Mi pen a neu a kipan khang han a ne. Alien a kipan in kia. Kha thu tua ci lo ding hi aw. Topa Jesu in Pasian kumpi gam pen an kamtang tawh kibang hi. Neu mahmah napi in khangto khangto a khatvei ciangin a beltak suak hi ci maw. Tua lai, tua hun lai a Israel te an kamte feet 10 hong sang ci ta lo maw. Gol ding dan. Ei pen Topa a lumto hanhan ding, a khangto hanhan ding deih hi lo. Hi ci vavat ding deih lo. I mut tawh kituak a khalam han. Mut tawh kituak a han lo. Ci themthum te pawl Pasian zang thei lo e. Themthum ci sia tangin a la themthum mah hi. Kha themthum ci mai ne. Theology of kha themthum. PhD bang lak theih dih theology of kha themthum ci pong mah. Lawi theology ci hong ta zong min PhD lai ci mah follow theology. Maw, ci themthum. Tua ding i deih leh, tua ding i ut kei leh. Dena ten, amau paupau in, dai in a, Jesu pausak hi thiat uh. Topa Jesu a pau ciang, a lungtang uh lawk ci hi. Emau lampi a te bangin, Topa pau ngai hi thiat ni mate. Kam tam lo sep suk kei ni. Kei ka inntek ka zin tunna te nong thei un cin kam tam hong sau tam thei lo. Zan nitak a i te pen a holim hi lo ei aw, kei a thugen. A holim hi lo, zan tak a te kei thugen hi. Kei bek pau ka ci zan nitak. A holim hi lo, kei thugen. Ang, amau bek pau tawh na holim ngei uh a. Kei khat vei, ni khat in a, sia aw ka lungkham lua thu hong kuppih nuam ing na inn hong hawh ning maw ci in a, Melbourne kong tun khit hi. Hong hawh, hawh le ci, hong tu in. Thu hong dong ding a hong hawh ding a ci pen, khat vei zong thu hong dong kei, hong thuhilh dikdek e. Nai 2 sung khawng. Ais. Hun pa mai sa ven ci nuam mai pen. Ten ta nong pe dikdek e. Hong thu hong dong ning bang i sim zezin. Pasian pen thu nget bek hi loin amah aw i ngaih ding a ut Pasian hi. Amah pausak hithiat ding, bang hang amah pil zaw ahih ciangin. Amah nei sang ei tawh kisai thei zaw ahih ciangin. I mailam ding thei zaw ahih ciangin. Amah pausak hithiat ding Coffs Harbour te Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.